Kardom, neli ison alam pachiniji pu lake Hemphu Jisu Khristo alam. Athema alangli pi apotsi pirthe along alangli vang pen cross athak along alangli thinanglo ma pulotangte, alangli ke kopilo putangte, ilitum kechokche alar ilitum aphan si alangli pejok isi vanglo. Elo alangli ilitum kechokche alar setame alangli si labangso alar ke kesung keduk chechakji, lapen itum kethe nangji alar alangli thiji aphansi alangli arnam pen chechak-et si alangli vanglo. Lason athaksi pirthe along ilitum mathadam lapen langdamlo putangte, mane kanghu kanghi amonit setame jongsi alangli jail along damnanglo putangte, alangliphan labangso ahem atum ba akorte amu atum setame alangliphan, alangli le keklem kali, neli si klemlo pu pen alangli si kopilo putangte alangli a-i kechokche alar setame, mane ba alangli si kopilo mate a-i aphan ulai si alangli jail along chethap si a-ik alar alangli kopilo mate duksung chechak pen alangli donang, lapuson thakthak si alangli setame lapuson si keduk kesung chechak si alangli seta itum ajoine alar kechokche alar alangli setame Calvary Cross along setame thinanglo. Lapen ke alangli kithi pen kethurdunthu alam abang ke lapuson henlo. Ilitum setame kosonlo putangte pap along kethidunlo setame Hemphu Jisu Khristo along abang ke ilitum abang ke ako thurdunthulo. Lapuson thakthak si alangli ke kithi esek un ahut si ningdamsi alangli kechok kekroi kangthirlep atum aphan ako alangli pirthe along vangsi ako alangli setame kechoklim an aphan setame sining charli ahut cheponlo lapen alangli kopilo te pirthe athak setame alangli ahok arnam alangliphan chok setame pathi un-e, alangli thilot pu setame alangli kereng thu un, alangli tebon setame itum apap ajoine alar si thichot pu alangli ahakhi ilitum aphan paklanglo lapen alangli risangho bang kre-isi atum si kopilo ma putangte labangso pirthe adang along pachetaklo. Lapen lason thakthak si Thomas pu abang setame alangli itum India adet angkang vangsi itum kadokave India akhei atum an setame alangliphan setame kekroi aphan chinilo. Ansi neli birta keme thansi pachodi kokpo. Amen.